الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة إدراك وتمكين وعز بالإيمان واليقين. Дала йоах Къуръан чу: «سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى». Из Дала, из аят, цу аята тӀа хьабелгалдоаккхаш дувц, Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, Маккара Палестине Дала вигар. Из аят, цун мунасабат фуд аьлча, из доссара бахьан фуд аьлча, Элча, عليه الصلاة والسلام, Дала цу бийсан вайна парз ламаз тӀадехкад, из бийса вайна гарга хьатӀайоагӀаш латтар. ТӀаккха цу бийсан дозал фуд аьлча, кхыча бийсанашка цун хьакъастар фуд аьлча, Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу бийсан вигав ше йоах Дала Маккара ваьккха, Палестин маьждиге вигав со йоах цхьан бийсан. Цу бийсан Палестин маьждигера Дала миӀраж даь, шийна гарга вига Элча, عليه الصلاة والسلام, Элчана ламазаш парз даь, уммата парз ду аз аьнна, Дала Элчани вайни уммата ламазаш парз даь тӀадехкад цу бийсан. Парз ламаз дехка бийса я-кх из вайна. ТӀаккха вокх бийсанашка из бийса хьакъастара бахьан малагӀа да аьлча, йозалца Элчано, عليه الصلاة والسلام, ер Ӏибадат де деза аьнна, укх бийсан ер хӀама белгалдаьд аьнна цхьаккха моттиг яц, хӀаьта а из бийса хьоахаю вай, хӀана аьлча мунасабат да-кх вай цох, событи я-кх из хинна йолаш. Наха из событи йистхургйоацаш, парз ламазаш маца тӀадехкад ховргдолаш, Дала из Къуръан чу из бийса белгалъяьннай, из бийса белгалйоаккхаргья вай. Элча, عليه الصلاة والسلام, из къиссат дувцаш, эггара сахьихь долаш дола къиссат, цига фуд аьлча, Элчано, عليه الصلاة والسلام, цхьан риваятага йоах, Умму ХӀани яхача кхалсага йолча бийса йоаккхаш вар ше йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цигара Дала из тхов хьабелабалда, цигара Жабраил малайки, Микаил малайки, Элча, عليه الصلاة والسلام, буракъ хьайоалаяь, цигара ваьккхар со йоах Элчано, Палестине вигар со йоах, цигачара тӀа а цу буракъа. ШоллагӀа риваятагахь, хьаара ваьккха, ХьажцӀа юххера вигар со йоах. Массадолча риваяташка из дале а, керттера фуд аьлча, Элча, عليه الصلاة والسلام, цу бийсан дог цӀенадаь Элчан, хица, Замзамаца Элчан дог хилад яхаш да-кх. ШоллагӀа долаш дола ха я-кх из, кхоалагӀа долаш дола ха яле а. Из дог дилла Элча, عليه الصلاة والسلام, буракъ хьайоалаяь, дунен чура хьайбах тара доацаш хьайба да из. Из буракъ яхар хьалха пайхамараша дӀа-хьа кхийла йолаш йола буракъ я из. ИбрахӀим пайхамара ший дезал болча Макка хьакхийла йолаш йола, ИбрахӀим пайхамара дӀа-хьа кхийла йолаш йола буракъ я из. Кхыбола пайхамараша кхийла я. Из мо, Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, цун важно дар фуд аьлча, цу буракъа, Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, Маккара ваьккха, Палестин маьждиге вигар да. ТӀаккха из Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, хьатӀахоаве аьнна, Жабраил малайко буракъага аьлча, буракъ тоха еннай-кх кӀезига, саг хьатӀа ца хайташ мишта хул. Тоха еннай-кх, Жабраил малайко аьннад-кх цу буракъага, укхул тулжа долаш дола дегӀ дӀадихьар дац Ӏа хӀанз алац аьнна. То есть укхул тулжа волаш вола пайхамар дӀавихьар вац Ӏа аьннад цунга Жабраил малайко. Цигача хьацарах хьализар из йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, из буракъ. Эхь хийтта яхар да-кх из. Цул тӀехьагӀа Элча, عليه الصلاة والسلام, хьатӀахоаве, Маккара ваьккха, Палестин маьждиге вигав Дала, Даьла амарца. Цу рихьлатах, цу наькъах уж дӀаболхаш дукха Ӏаламаташ хиннад, дукха белгалонаш гучаяьннай Элчана, عليه الصلاة والسلام. Цхьаннахьа-шиннахьа, кхаьннахьа Элчанга ламаз дайтад Жабраил малайко, тӀера ӀовоагӀаш, укхаза ламаз де яхаш, хьалхара ламаз дайта моттиге Мадинате, Элча, عليه الصلاة والسلام, хӀижрат де дезаш йола моттиге, укхаза Ӏоваьле ламаз де аьлча, ламаз даьчул тӀехьагӀа Даьла Элчано фу моттиг яр, ва Жабраил, аьлча, Жабраил малайко аьннад, ер хьа хӀижрат де дезаш йола моттиг я. ШоллагӀа болхаш цхьаькхаза Элчано ламаз даьчул тӀехьагӀа, тӀера Ӏоваьле ламаз де аьлча, Элчано ламаз даьчул тӀехьагӀа, ер фу моттиг я аьнна Элчано аьнначул тӀехьагӀа, ер Муса пайхамара гаьна лаьтта моттиг я аьннад, кхоалагӀа ламаз даьча хана ер Муса пайхамара лаьтта моттиг я аьннад, АллахӀа шийга бӀаргавайта аьнна, ТӀур-Сина яха моттиг я-кх из. КхоалагӀа Ӏийса пайхамара ваь моттиг я, диълагӀа ФирӀавна йоӀа, Машитатул ФирӀавн яхаш я-кх цун, ехк хьокхаш йола кхалсаг я цун, из моттиг я аьнна, цига ламаз даьд. Иштта дукха хьадисаш хиннад, дукха хӀамаш хиннад Элчана, عليه الصلاة والسلام, дукха случаеш хиннай цига дӀаводаш. Керттера дар фуд аьлча, Элча, عليه الصلاة والسلام, цига дӀакхаьчачул тӀехьагӀа, Элчана шиъ кад хьабеннаб, кхоъ беннаб яхаш да, хий, шури, къаракъ чу долаш аьннад, шури, къаракъи модзи чу долаш аьннад. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, царех харжар моз да, цхьаболчар шура харжай аьнна доагӀа Элчано, цу кхаь да Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, харжар шура я, из дӀа ма йий, къаракъ мел аьлча, къаракъ хьадеча Элчано ма дац, цига Джабраил малайко, уммат даькъала хиннад хьа, къаракъ мел даларе даькъала дар хьа уммат даькъала, из белгалдаьккхад. Цигача пайхамараша бӀаргабайнаб Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам, Муса пайхамар бӀаргавайнав ший каш ламаз деш волаш. ДӀахо уж пайхамарашца маьждига чу вӀашагӀкхийтта хьалхаваьнна Элчано ламаз дайтад, деррига умматашта хьалхаваьнна. Яхар да из, Элчано дайта долаш дола ламаз, деррига умматашта хьалхаваьнна дайташ дола ламаз да из, йоах. Из хӀанз аз дувцаш дола къиссат хьоахадаьд имам Сухьайли чу хьоахадаьд из, воккха сират яздаь воккха Ӏаламсаг ва-кх имам Сухьайли, керте долаш сират да-кх цун латташ дола. Цо хьоахадаьд из, Ибн Дахьят яхачо хьоахадаьд из, цар тулжа долаш дола къамаьлаш да уж цу юкъе. Кхы цар цига фу йоах аьлча, наькъа водаш Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьа оаз хезар цунна, йоах, цу оазагахь дӀавийрзанзар из, йоах. Джабраил малайко, фу оаз яр из аьнначул тӀехьагӀа Джабраил малайко аьннад цига, иштта кхалсага оаз яр из, хьо цигахь дӀавийрза валаре, хьа уммат хӀалакхургдар аьнна, иштта Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший бӀаьхьа болаш бола наькъа вайна хьагойташ йолаш йола, вайна хьабӀаргагойташ йолаш йола йоккхий примераш хиннай вай тахан хьаэца езаш цу къиссата тӀа. ДӀахо Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, масса болаш бола пайхамарашца цхьана хьалхаваьнна ламаз дайтачул тӀехьагӀа, Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший буракъ Джабраил малайко дӀайийхка-йийхка, из цу маьждига пенах дӀайийхка-йийхка, из пен хьалха пайхамараша из буракъ дӀайихкаш йолаш моттиг хиннай. Цигача из дӀайийхка-йийхка, Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала миӀраж даь шийна гаргаваьв. Иштта Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала шийна гаргавугача хана хӀара сигален чухь пайхамараш бӀаргабайтаб Дала Даьла Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам. Хьалхарча сигаленашкахь ший сигаленаш лораеш долаш дола малейкаш долаш, Джабраил малейко наӀара хӀама техачул тӀехьагӀа малуциг кӀен ара кхайка, дукха къиссат, доккха къиссат доагӀа жайнашкахь. Цигача Джабраил малейко, иштта со да Джабраил малейк да, хьоцара малув аз, соцара вар Даьла Элча ва, Ӏалайхи ссалату вассалам, вахьи дессад цунна, пайхамар ваьв цох ваьв. Цигача чудовла хӀаьта аьнна, чубаьнначул тӀехьагӀа хьалхарча сигаленашкахь Адам пайхамар бӀаргавайтав Дала Даьла Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цигача Джабраил малейко: «هذا أبوك آدم, ер хьа да Адам ва, فسلم عليه, салам ле цунга», аьннад Даьла Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам. Салам ле цунга яхачо хьахайт йоах Сухьайличо, салам дӀале цунга яхар хьатӀавоагӀаш вола саго кӀалхарчунга салам дала дезалга цигача хьахайт йоах, цигача хьахайна вайна йоах. Цигача Адам пайхамаро аьннад цунга: «مرحبا بابن صالح ونبي صالح». Маьрша воагӀалва хьо са беркате волаш вола са воӀ, беркате волаш вола пайхамар, аьннад цунга. Цхьан Адам пайхамаро мара аьннадац, Муса пайхамара из дехьаваллалца, цул тӀехьагӀа ИбрахӀим пайхамаро аьннад. ДӀахо шоллагӀа сигаленашкахь Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта ший-ший пурам дехаш, шоллагӀа сигаленашкахь хьалбаьнначул тӀехьагӀа Даьла Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам, бӀаргавайтав Ӏийса пайхамари, Яхья пайхамари, Закария воӀ Яхья пайхамари, Ӏийса пайхамари шиъ. Уж шиъ бӀаргавайта Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цар цунга: «مرحبا بنبي صالح وأخ صالح», аьннад, маьрша воагӀалва беркате тха воша а, цӀена волаш вола тха воша а, цӀена волаш вола беркате волаш вола пайхамар а. Иштта кхоалагӀа сигаленашкахь Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьалваьккхачул тӀехьагӀа Дала цунна Юсуф пайхамар бӀаргавайтав. Юсуф пайхамар гадан яхаш я-кх, хозле Юсуф пайхамар яр яхаш я-кх, дунен чу ах хозле. Юсуф пайхамар бӀаргавайта, Юсуф пайхамаро: «Маьрша воагӀалва хьо са беркате воша, са беркате, тха беркате пайхамар», аьннад. ЙоагӀлагӀа сигален, Даьла Элча хьалваьккхачул тӀехьагӀа йоагӀлагӀа сигален тӀа Идрис пайхамар бӀаргавайтав Дала Даьла Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам. Идрис пайхамара аьннад Дала: «ورفعناه مكانا عليا», аьнна, лакхача метте ваьккхав оаха Идрис пайхамар, Дала шийна гаргавича. Иштта Даьла Элчанга аьннад цо: «Маьрша воагӀалва хьо са воша, маьрша воагӀалва хьо пайхамар», аьнна иштта. ДӀахо пхелагӀа сигален тӀа ваьнначул тӀехьагӀа ХӀарун пайхамар бӀаргавайтав Дала. ХӀарун пайхамар Муса пайхамара воша ва. Из ХӀарун пайхамар, ХӀарун пайхамаро аьннад цунга: «Маьрша воагӀалва хьо вокхо пайхамараш санна, маьрша воагӀалва хьо беркате волаш вола тха воша, беркате волаш вола пайхамар», аьнна. ЯлхлагӀа сигален Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьалваьнначул тӀехьагӀа ялхлагӀа сигален тӀа Дала Муса пайхамар бӀаргавайтав Даьла Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из Муса пайхамаро иштта салам деннад цунга: «Маьрша воагӀалва хьо воша», аьнна, «Маьрша воагӀалва хьо пайхамар», аьнна, салам денначул тӀехьагӀа Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ДӀадехьаваьнначул тӀехьагӀа Муса пайхамар вийлхав яхаш да-кх бохам баь. Цигача сенна велха хьо аьнна хаьттачул тӀехьагӀа Муса пайхамара аьннад-кх, сов тӀехьавайта волаш вола зӀамига сагага цун уммат даькъала хилар, цунах, цун уммат Дала даькъала дар, са уммат дукхагӀбараш даькъаза баьхар аьнна. ХьагӀийцани, яхьийцани аьнна дацар цо из, йоах, хӀаьта ший из уммат хилар дог доахаш, иштта аьннадар цо из, йоах. ДӀахо ворхӀлагӀа сигален тӀа хьалбаьнначул тӀехьагӀа, Жабраил малайк, Даьла элча, ворхӀлагӀа сигален тӀа хьалбаьнначул тӀехьагӀа, ворхӀлагӀа сигален тӀа ИбрахӀим пайхамар бӀаргавайтав Дала цунна. ИбрахӀим пайхамара аьннад цунга: «Маьрша воагӀалва хьо, беркате волаш вола тха са воӀи, беркате волаш вола пайхамари». Даьла элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, лакхагӀа хьалваьккхав, гаьнагӀа яхар да-кх, Сидратул-Мунтахьа яхача метте ваьккхав. Цигача Жабраил малайк юхадаьнна, дӀахо элча гаьнаваьккхар, йоах, Дала, кхелаш яздеш дола малайкаш дий, цар кхоллам, кхел яздеш дола кхолламаш хьахозача метте. Иззал гаьнаваьккхар из Дала, йоах. Цигача Дала 50 ламаз дӀадилла вайна цу бийсан. 50 ламаз дӀадилла Даьла элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла хьадалийта хинна, юхавоагӀача хана, ИбрахӀим пайхамара дехьаваьнна Муса пайхамар волча кхаьчачул тӀехьагӀа Муса пайхамара хаьттад элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам: «Фуд хьона Дала дӀадилар, хьа уммата Дала дӀадилар фуд?» — аьлча, иштта 50 ламаз да аьлча, могаргдац хьа уммата, суннат тахкадар хьона хӀамаш, са уммата меганзар хьона. Юха дайдар деха Даьлага, аьнна, Даьла элча юха ваха кхы а тӀера даьккхад, цхьаькхаза юха воагӀача хана Мусас цхьаькхаза могаргдац хьона, юха, оалаш, цхьаькхаза юха ваха. Иштта Даьла элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀахо Даьлага дӀа-хьа ухаш, тӀера-тӀера даккха сона, хала хургда са уммата яхаш, пхи ламаз дӀадоладаьд. ХӀанз вай деш дола пхи ламаз деш. Юха уж пхи ламаз ийца, Даьла элча юха воагӀача хана Муса пайхамара юха хаьттад цунга, фу хилар хьа, иштта пхи ламаз дӀадоладаьд аьлча, уж а могаргдац хьона, аьннад Муса пайхамара. ХӀана аьлча, элчан уммат дайза хилда-кх цун дукхагӀбараш. Даькъаза балар кхераш да-кх пхи ламаз. Ханна хьа ца дар кхераш, вай массадола хӀама хой вайна из. Цигача Даьла элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхы юха мара жац, аьнна, Даьла веза. Цигача Дала кхайкар дайтад, уж пхи ламаз даь волаш вола саг 50 ламаз мел лургба аз, уж пхи ламаз 50 ламаза нийса долаш дергда аз, аьнна. Иштта вайна боккха кхаъ бахьаш хинна моттиг я из цу бийсан хиннар. ТӀаккха Даьла элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Жабраил малайк юха воалавенгехьа, цу буракъо юха воалаваьв, Даьла элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, юха воалавенгехьа, элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу бийсан ялсмале езаш бӀаргайтай Дала. Цигача аьннад цо, дӀа юха вийрзача хана Билалага аьннад, доккха къиссат да-кх дувцаш: «بما سبقتني يا بلال». Ялсмале чу хьа когаш бӀаргабайтай сона, Билал. Сенца ваьннав хьо сол хьалха, аьнна, Билалага цо аьлар. Иштта ялсмале чу ший хургдолаш дола уммат бӀаргадайтад Даьла элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цигача хана да вайна ялсмале лораеш латтар Ридван яхаш долаш дола малайк варга а, элчанга цо салам деннарга а, элчано юхадерзадерга а. ДӀахо жожагӀате лораеш латташ дола малайк, Малик яхаш дола малайк варга а, цо салам юха ца дерзаш, элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Жабраилга хаьтта, фу малайк да ер, ва Жабраил, аьлча, иштта Малик яхаш малайк да ер, жожагӀате лораеш латташ дола малайк да ер, хьо воацачунга салам юхадерзадаьдац цунна, аьнна, цо цунга аьлар а, иштта Даьла элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам, доккхий Ӏаламаташ бӀаргадайта Дала. Иззал дунен чу юхавоалаваьчул тӀехьагӀа, укх харц дунен чу юхаваьллачул тӀехьагӀа, элчано цигача аьннад: «ابتليت ما لم يبتل غيري», аьнна. Сога Ӏайшта болаш бола бала Ӏайшта бац хьан дегӀага, аьнна. ХӀана? Иззал Дала гарга вига шийна, ший хьадрате вига, ялсмаленаш бӀаргайта, уж хоза гӀенаш бӀаргайта, жожагӀатенаш бӀаргайта, пайхамарашца вӀашагӀкхетар хинна, уж доккхий дикаш элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам, бӀаргадайначул тӀехьагӀа элча юха укх харц дунен чу ван везар бахьанца, укх харц дунен чу веначул тӀехьагӀа элчано: «Сога Ӏайшта болаш бола бала Ӏайшта бац хьан сага», аьннад элчано. Эггара хьалха цунна бӀаргавайна волаш вола саг, из араваьнначул тӀехьагӀа, дӀахо Умму ХӀани хаьтта хиннад яхаш да-кх цунга. Иштта, иштта хиннад сона, аьнна, цо дӀахо аьлчул тӀехьагӀа боккъала дӀа ма дувцалахь аз нахага, аьнна. Дувцаргда, аьннад элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Юха элча араваьнначул тӀехьагӀа эггара хьалха цунна кхийттар Абу ЖахӀил ва, дунен чу эггара цунна волаш вола моастагӀа. Цу Абу ЖахӀила хаьттад цунга: «Хьан дий цига цхьа кхувсанна сийсара бийсанна цхьа хӀама хиннадий цига?» — аьнна. «Хиннад», — аьннад элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «Фу хиннад?» — аьлча, иштта Дала Палестин маьждиге йолаваьв со. Цхьан бийсанна, аьннад вокхо, цхьан бийсанна вигав аьлча, хьай нахага дӀа а дий Ӏа из, хьал дукха харц воалл из. Аргдаьд Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цига Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, беррига, يا معشر قريش, аьнна, берригаш цо хьагулбаьчул тӀехьагӀа, Элчано дӀааьлад из, иштта цхьан бийсан Палестине гӀолла венав со, аьнначул тӀехьагӀа цхьацца бараш бар йоах, корта лоацаш бар йоах, Даьллахь, хӀаьта тхо хӀанз дувцар яхараш. Ийша иман дараш, иманах дӀатулла-туллаш, юха кхыдола дин дӀаболалуш бар йоах. Раьза боацараш бар йоах цо из алара. ХӀаьта Элчано белгалдеш дӀайийцачул тӀехьагӀа, из Палестине маьждиг, из Масджидул-Акъса довзаш болаш болча наха хаьттача цунга, мишта да из хьадувцал аьлча, Дала сурт е дийна хьаоттар цунна из йоах маьждиг. Элчанна лерхӀамах из маьждиг ший долча дӀадийцар йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, наӀ мича йола, кор мича дола, мича агӀор мича дола чувоаллаш. Цигача бакъвераш бар йоах цхьаболчар, Даьллахь, сихьр дар цо даьр, бузбувчал дар цо даьр, аьннадараш бар йоах. Цига Элчано кхы а белгалонаш йийцай царга, иштта цӀа шоай ца теший, цӀайоагӀаш караван я шоана товар дахьаш. Из караван хьанехк деш сахьте хьачукхачийш я шоана, аьнна. Цу караванага хьежаш ха яьккхар цар, из караван Элчано аьннача тайпара цу лахьзате, цу минуте хьачуяйтар. ТӀаккха цхьа хӀама доагӀа цига, цу караван чуйоагӀача хана из малх, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из малх хьакхеталехь, или из малх чубузалехь, аьнна, иштта из караван хьачуяле аьлча, малх соцабаьб яхаш Элчана къамаьл доагӀа цига. Керттера фуд аьлча, укх цу бийсан вай хьаэца дезар дарсах. Вайна цу бийсан дезар фуд аьлча, из бийсан, цу бийсан вайна цу пхе парзах цхьа парз дӀадалалга. ТӀаккха из доацар, кхы дӀахо долаш дола парз Жабраил малейка юкъе доацаш дӀадала дац, Элчан ламаз да вайна Жабраил малейка юкъе доацаш Дала дӀадалар. Из ламаз керттера ма дий, из ламаз. Ламаз хьа мегаш хуле, еррига Ӏамалаш мегаш хургья яхаш, Элчан хьадисаш ма дий вайна. Из ламаз бусалба кераста къоастадеш хӀама ма дий из. ТӀаккха из парз ламаз цу бийсан вайна дӀадалалга, кхы цу бийсан вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьахьекха долаш да вайна масалаш. Уж масалаш вай цу бийсан хинна долаш да хьаэцаре. МалагӀа да из аьлча, Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цар из дӀавугача хана, Жабраил малейко дӀавугача хана, Масджидул-Акъса долча, Палестине цо дӀавугача хана, шийна хеза йолча оазашка Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀа-хьа ца хьажар да, хӀана аьлча цхьа Далла Ӏибадат де саг эттачул тӀехьагӀа, дӀахо дунен уйлаш дӀаяхар да из. Далла тӀабодаш бола никъ саго лахачул тӀехьагӀа, дӀахо цу наькъа тӀара тувлавеш долаш дола хӀама саго хьа ца эцар да, доккха дарсаш да вайна цига. Юха цхьаькха цхьа хаттар отт, Даьллахьа, уж пайхамараш, именно уж пайхамараш санна бӀаргабайтаб цу бийсан аьнначул тӀехьагӀа, Сухьайличо жоп деннад цох, хоза жоп деннад цо цох. Цо цох фу йоах аьлча, Адам пайхамар бӀаргавайтав цунна йоах хьалхарча цига денад. ХӀана аьлча, из Адам пайхамаро деш долаш дола, дайта долаш дола Дала цунга хӀижрат, ялсмалера араваьккха, Дала дунен чу из вайтар хӀижрат ма дий из. Иштта Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, Маккара араваьккха Мадинате вахийта веза хӀижрат, из хӀама тоам беш Адам пайхамар вайтар цунна йоах. ШоллагӀа Яхья пайхамари Ӏийса пайхамари сенна вайтар цунна бӀарг аьлча, Яхья пайхамари Ӏийса пайхамари жугташкара цу шиннена хинна болаш бола бала Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, царгара баргба яхар дар из йоах. КхоалагӀа сигален тӀа Юсуп пайхамар бӀаргавайтар цунна. Юсуп пайхамар ший цӀен нахагара бе-м цунна бала йоах, хӀана аьлча вежарий бий из Юсуп пайхамар дӀа а вига, из Юсуп пайхамар чу гӀу чу кхесса. Иштта Даьла Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший цӀен нахагара баргба бала яхар дар из йоах, цунна духьал ваьнна Абу ЛахӀаб ва-кх, дӀахо болаш цун цӀен нах ба-кх цунна духьал баьннараш. Юха йиълагӀа сигален тӀа Идрис пайхамар вайча, иштта Идрис пайхамар лакхача метте айваргва аьнна Дала аларца, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, лакхача метте айваьв. ЯлхлагӀа сигален тӀа Муса пайхамар вайна ма аьлий вай, ворхӀлагӀа сигален тӀа ИбрахӀим пайхамар бӀаргавайтав цунна. ДӀахо из цхьаькха цхьа хӀама доагӀа цига, фуд аьлча, наггахь Дала лайча, байнача нахагара, дӀабахача нахагара, дунен чура дӀабийрзача нахагара дийна болчарна пайда бала йиш йолга. МалагӀа да из аьлча, из Муса пайхамаро цу Даьла Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, дай де Даьлага аьнна дийцаре, тахан 50 ламаз де дезаш Дала оттадаь хургдар вай. 50 ламаз де вай низ кхоачаш болга хов вайна, вай деш дола пхи ламаза вай дукхагӀчар низ ца кхоачар бӀаргадайча. ТӀаккха Муса пайхамаро вайна 2000 шу хьалха дӀаваьнна Муса пайхамарга баьннар боккха пайда ба цу бийсан. Муса пайхамара укх уммата баьр боккха пайда ба, хӀана аьлча пхи ламаза тӀа Муса пайхамаро дехар деш, пхи ламаза тӀа ӀодоагӀадаьд вайна вай деш дола ламазаш. Из бахьанца укх бийсан, хьатӀайоагӀаш йола бийсан вайна Лайлатул-Исраъ вал-МиӀраж бийсан, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, сигалваьккха бийса я-кх из. Цу бийсан хастдаь, къаьстта хьабелгалдаь Дала де дезаш ламаз де аьлча ламаз дац. Къаьстта де дезаш Ӏибадат де аьлча Ӏибадат дац. Элчангара хьадена, Ӏалайхи ссалату вассалам, шоллагӀча дийнахьа марха кхаба дезий аьлча, марха кхаба дезаш хӀама дац, Ражаб бетта хилар из кхабар совнагӀа. Юха оршот ди ма хулий из. Из кхабар совнагӀа, вай де дезар фуд аьлча, Элчано вайга хьааьннар, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏаламнаха вайга хьаденар, из бийса Дала вайна парз ламаз тӀадехка хиларе, цу бийсан вайна из бийса вокх бийсанашта белгалъяьккхаре, сенца укх бийсан парз ламаз тӀадехкад аьнна. ХӀана, дуккха риваяташ да кхыча бийсанашкахьа а из хиннад аьнна, Ӏаламнаха юкъе хӀаьта товш дар из 27-гӀа бийса хилар да Ражаб бетта. Из бахьанца вай из бийса белгалйоаккх. Дала из бийса лархӀа, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьабена болаш бола никъ дӀахьо а, Ӏаламнаха яхар де а Дала тавфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.